Дорооболорун күндү көҥүл куйаар сэҥээрээччилэрэ! Бүгүн биһиги Российская национальная библиотека диэн сиргэ кэлэн турабыт. Айысхааналыын бүгүҥҥү эфирбытын манна уһуларга сананныбыт. Тоҕо чуолаан манна кэлэн турарбытын диир буоллахпытына, то мин бу саамай сөбүлүүр миэстэлэрбиттэн биирдэстэрэ. Онон көрүн, сэргээн диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн эһигини кытта Көҥүл куйаар подкаст. Мин Айысхан Васильева уонна Лидия Баишева. Дорооболорун! Бүгүн биһиги бу наһаа кэрэхсэбиллээх, киэҥ кыраһыабай баҕай библиотекаҕа кэлэн олоробут. Мин бастакыбын сылдьабын. Дии, олус били туох олох Айысхана чопчу хөбүлүө диэн билбитим. Тоҕо диэтэргин кырдьык киһи библиотека диэн ураты эйгэ буоллаҕа дии, ураты миэстэ. Киһи манна кэлэн ханна эрэ кырдьык сааһыланар. Өскөтүн били үлэ били үлэ, дьиэ, үлэ, дьиэ сырыттаҕына киһиэхэ тугу эрэ тиийбэт курдук, бэйэтигэр да бириэмэтэ тиийбэт курдук. Онтон ханна бу библиотека дии, миэхэ баһаам өһөбүлү миэстэлэрим диэн библиотека, церковь, онно били кофейняҕа бэйэм олорон эрэ эмиэ түмүллэн олорорбун олус сөбүлүүбүн. Һэ, ити туспа маннык атмосфера диэххэ дии, атмосфера эйгэ, услуобуйа олус суолталаах киһи үлэтигэр, айымньылаах үлэтигэр, үөрэҕэр даҕаны дии. Онон мээнэҕэ буолбата бу библиотека эйгэтэ киһиэхэ олох улахан дьайыылаах уонна туһалаах диэхпин баҕарабын сөп. Онон бу көрөгү курдук олус архитектурата даҕаны, көстүүтэ, быһыыта-таһаата олох киһини хайдара кынаттыыр дии киһи иэйиитэ да киириэн сөп манна олорон эрэ. Онон дьэ бүгүн көрсүбүччэ манна эмиэ кэпсэтиибитин салҕыахпытын баҕарабыт. Ааспыккаттан эфирдэри төһө элбэх киһи көрдө? Элбэх киһи көрбүт этэ, эҥээрбиттэр ахан этэ. Уонна вопростары үксүн үөрэх туһунан эбит аха. Үөрэх туһунан кэпсиэн да. Аа, ти ааспыккатта үөрэх туһунан кыратык кыратык кылгастык эрэ кэпсээбиппит буолуо. Онтон өскөтүн били тутуллуун бу структуратын бүгүн кыратык сэгэтэн кэпсиэххэ дии. Оччоҕуна булаана киһиэхэ кыдьык били өйдөөн көрүөтэ. Дьиҥинэн биһи видео уһулааргыммыппыт туспа. Ол эрэн бириэмэбит бу ыгым соҕус ол иһин тылбынан кэпсиирбитигэр оттон өйдүөххүт диэммит эрэллээхпит. Онон ити удьуор программалара диэн курспут бу сэтинньи номнуо хүрбэ аҕыс күнүттэн утуу-субуу былааҥҥа туруорбуппут, ону хаҕалыахпытын баҕарабыт. Онто бу бөлөххө аҕыйах били кыра-кыралаан киирэн эрэллэр дьэ, дьон ыйыталаһан, кэрэхсээн ити эфиры көрөннөр дьэ маннык үөрэх баар эбит дуу диэн сэҥээрэннэр киирэн эрэллэр. Онтон бу ким көрбөтө баһас эфирбытын эмиэ иннинээҕи эфирбытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт, инньэ сыһыарыыны хааларыахпыт сөп. Онон ити удьуор программалара диэн олох уу сахалыы тыллаах, бу компьютерга диэххэ дии, компьютерга эбэтэр бу телефоҥҥа приложение диэн баар, GetCourse. Ол ону хачайдаатахпытына, тутатына бу үөрэххэ киирэбит. Бэйэтэ ити ааспыкка эппитим курдук теоретическай, практическай модуллаах. Ол эбэтэр бастаан биллэн турар киһи теорияттан хаалыыр буолаары. Оннуттан хас да уроктардаах, эмиэ били бэйэтэ уруок-уруок ситимнэрдээх, ол иһин информация маннык олох постепенно, еще бааты маннык арыллан, олох барытын кутан кэбиспэппит, били арыллан, онно хайаан да нэдиэлэ аайы эмиэ бу Zoom нөҥүө дуу, араас били платформанан эмиэ хайаан да живую диэххэ дии көрсөбүт. Онно ырытаһабыт, туох өйдөннө, туох өйдөммөтө, туох ыйытыылардаахпытын, элбэх дьон үгүс итиннэ үөрэнэ олорон дьэ просто элбэх ыйытыылары ыытааччылар һэп. Ити именно теоретическай өттүтүгэр оло манна оло сүүстүү вопрос килээччи маны хорунабын. Онно дьэ эмиэ зумга киирэбит кыргыттар дьэ онно олох барытын эппиэттии сатыыбын сөп. Онно ити туохха өскөтүн учур программалара аны били туох дииллэр дии срога төһөнүй хайда болдьохтоох барарый ону биһиэнэ бу үөрэхпит хаамай били активнай дии чааһа икки үс ый буолар һэ онтон була били эми дьон сааһыланар бэйэтигэр самопознание диибит бэйэни билии периодугар киирэн онно били дьэ били бэйэтин окружениятын бэйэтин дьиэ кэргэнин чугас дьонун иин көрөн барыан сөп ити кэмҥэ ити икки икки аҥаар ый кэнниттэн өссө икки аҥаар ый Чэ, уопсайа 5 ый курдук буолар ол эбитэр. 5 ый биһиги манна олох сиэттиспитинэн, бу хайаан да WhatsApp бөлөхтөөх буолабыт, онно киирэммит тугу барытын дьэ сиһилии үөрэтэбит сөп. Онон бу үчүгэйэ Онлайн туох күүстээҕий, туох үчүгэйдээҕий диир буоллахха, хайа баҕар кэмҥэ бэйэҕит бу үлэлээн били свободнай дии кэмнэригэр дьон киирэн табыгастаах кэмҥитигэр көрөҥҥүт. Ону биллэн турар, били ас астыы сылдьан дуу, били хайдары наһаа тыас-уус баарына ааһан иһэн истэр биллэн турар хочотоһуох буолааччы. Ол иһин эмиэ үөрэнээччилэрбэр куруук маннык рекомендация биэрээччим. Эбэтэр олох хоскутугар бэйэҕит ол расписаниеҕытыгар киллэриҥ бу маннык бириэмэҕэ манныкка бу бастык бу уруога арыйабын диэн хайаан да көрүөхтээхпин диэн оччоҕо эрэ дьоһуннаах үлэ оннукка таххар ээ дьэ хаһан баар көрөөрүн ээ көрбөтүгүт да дии сырыттахпытына оннукка үөрэх үлэ хомойуох иһин таххыбат ити барыта эмиэ биһиги опытпытыттан бу көрүүбүтүттэн, бу дьону кытта ыкса үлэбититтэн итинник рекомендациялар таххалар хэп. Ол иһин эһиги соҕото буолуоху, хаһан да буолуоху бу айысхаана эмиэ куруук биле 6 час разницалаахпыт, ол эрээри һэм биир көрдө да тутатына эппиэттиир, барытыгар көмөлөһүөҕэ, техническэй да өттүтүгэр барытыгар көмөлөһүөҕэ, ол иһин соҕото буолбаккыт, онно группанан, бөлөҕүнэн, чөкө бөлөх буолар буолуо дии саныыбын, кыра чөкө бөлөх, онон күүтэбит, олус сөп, онно туох ыйытыы үөскүөн сөбүй? Өссө тугу быһаарбатым мин били хаастан боларын хүрбаҕыс күн бу хүрбаҕыс күнүттэн хаҕаланар хэтинни хүрбаҕыс күнүттэн хаҕалыахпытын баҕарабыт онуттан биһиги туохпут расписаниебыт хайаан да баар буолар хэп ити күнүнэн ханнык уроктар ханнык бириэмэҕэ хас чыһылаҕа диэн таххара барыта хуруллар ол периодте ол кэм иһигэр ол уроктары үөрэтэр ордук оннук табыгастаах эбит онуттан үөрэххэ баарын кут бэйэм преподаватель быһыытынан дьэ манна бэйэм то системалаахпын эмиэ баан рейтинговая система диэн ол эбэтэр хас биирдии били туохха уруога арыйда дьону хас эрэ баал ону ылар диэн ону дьоннор ити наһаа үчүгэй эбит дииллэр бу били ити баара биһитини хайыыр диэн эппиэтинэскэ ыҥырар диэн хайдах эрэ ол иһин онлайн диэн онлайн бэйэтэ эмиэ туох эрэ маннык туохтардаах методтаах ньымалаах инник һэр уонна туга эрэ эппэтим дии санаатым ээ ити төһө били өйдүөхпүнүй дуу өйдөөм хайа баҕар киһи өйдүөн сөп оннооҕор оҕолор дии өйдүөхтэрин сөп холобур эбэтэ бу айысхаана холобур ылла итини ити лекциялары ити теорияны эн дьиэ кэргэнин эмиэ били хорен улахаҥҥа туруорун иин диэчүүччэсэ дьон били кэргэнин истэр утуу субу били не навязчиво диэххэ дии ол эрэн били дириҥ суолталаах тиэмэлэри таарыйар буолахпыт диye тоҕо ити туһунан биһи кэпсэтэбит дии тоҕо бу удьуор кыдьык чахчы биһи олохпутугар хайдах дьайарый диye ити ааспыт эфиртэн эмиэ этэбин барыта маны хайда эрэ абстрактный кыдьык хайда эрэ оннук буолуохтаах быһылаах оннук быһылаах үһү үһү наар били оннук үһү инньэ буолар была дии оннук үһү диэн буолбакка үһүйээн курдук буолбакка бу биһиги олохпут үһүйээн буолбатах бу действительность бу буола турар чахчыбыт ону туох ситимнээҕий бу биир эрэ олоҕунан көрбөккө бу төһөлөөх киэҥник көрөбүт дии бу урукку өбүгэлэрбит удьуордарбыт олохторуттан саҕалаан оннук тиһиллэн кэлэр дии ол аата бу уже кэммит периодпут кэрчикпит кэҥээн биэрэр бу эрэ олоҕунан муҥурдаммакка киһи бу маннык бу олоҕунан эппиэттэри кыайан булбат эбэтэр били били поверхностно курдук сылдьыахха сөп диэбит курдук то буолар буоллаҕа дии хайыахпытый иҥин буолан хаалар сөп дьиҥинэн ити туох баар буолар ситуациялар түгэннэр биһи олохпутугар мээнэҕэ буолбатах Һин биир барыта туохха эрэ биһитини сайдыыга, тугу эрэ көрөрбүтүгэр, тугу эрэ көрбөппүтүн көрөрбүтүгэр итини арыйаһатыр. Ол иһин итини барытын бэйэбитин олохпутун кытта ситимнээн наһаа үчүгэйдик били туохха таһаарыахха тэһиги. Манна үөрэхтэр бааллар диye атын үөрэхтэр баарыттан били уроктары истэллэр онно улахан маннык конспект хоох им буолааччы диye эбэтэр онлайн эрэ көстөллөр диэн диye ону биһиги үөрэхпит именно күүһэ диэн тыкыдьык сааһыланан турар бэйэҕитигэр киирэн бу бу компьютерга киирэн эбэтэр телефонунан даҕаны дии олорон эрэ истэҥҥит ыйытыыларгытын сурунаҥҥыт инньэ барытыгар ыытаҕыт ону бу куратор онно мин хайаан да эппиэттээн көрсөн барытын быһааран биэрэбит сөп уонна ити 5 ый тухары олох ситимҥэ ыкса сылдьабыт дии ол кэнниттэн оттон көҥүл көҥүл халҕыы эбэтэр үөрэхтэри арыйыаххытын сөп эбэтэр оттон хайдах киһи талыытынан буолар булаа дии Үчүгэй диэн хас биирдии уруокка конспекта паар дии. А, ти конспект диэн ти тоҕо наһаа усэнэн наһаа подробно үчүгэй баадык уруһуйдаммыт. Оннук аһаа ти ити презентацияны оҥорорбор даҕаны ити конспект учебная сыала бэйэтэ пособие тахан кэлбитэ 300 тахха страницалаах. Ити тоҕо наадалааҕый диир буоллахха дьон биле араас биле эмиэ научалай таха восприятиелаах дии. Бу информацияны хайдах ылынара эмиэ Атын кэмҥэ кэминэн да уларыйа сылдьар. Хайа эрэ кэмҥэ мин визуал буолабын, хайа эрэ кэмҥэ аудиону истиэхпин сөп да. Ол курдук ити видео урок бар, ону таһынан бэлэм конспектаах. Ол эбэтэр бу өссө илдьиритэн, бу өссө ол тиэмэни маннык ааҕыахха сөп кинигэ курдук. Ээ, онно эмиэ били бэйэтэ уруһуйдарда, бэйэтэ эмиэ маннык кинигэ кинигэнэн таххан кэлэр сөп. Ол иһин ити оччоҕуна информация дириҥник киирэр. Дьэ оччоҕуна били туох эрэ хаҥа санаалар уонна бэйэҕэр сөптөөх ыйытыылар эмиэ үөскээн кэлэллэр. Оччоҕо дьэ бу самопознание диэн интэн хаалан булаа дии бэйэтэ арыллан. Онно ити ааспыт кэмиэтэн аһарбытын курдук презентацията эмиэ 500-тэн таха гинник слайдтардаах оло бу хартыынкалаан көрдөрөр гына. Оччо ол хартыынканы көрдөҕүнэ киһи именно бу маннык чопчу маннык диэн эпэп булаҕын дии итими метафора курдук били презентациялаан көрдөрөр дириҥ суолталаах көстүбэт эйгэни быһаарар олус ыарахан биллэн турар дии Оны төһө кыалларын быһаара сатыыбыт ону эһиэхэ бу дьэ бу божественный интуиция диэххэ дуу бэйэтин бу эккинэн сиҥҥинэн бэйэн чувствуйдаан баран бу бастаан киһи сүрэҕинэн арыйан таххар курдук буолан таххар сөп онуттан итими ыйытыылар эмиэ бэйэбэр эмиэ личкаҕа суруйааччылар дии онно бу дьоммун дьүөгэлэрбин кытта кэпсэтээччим араас дьону кытта алтыһааччым ону ааспыкка били тугу санаан кэллим ол түгэни кэпсиим дии эмиэ удьуор тиэмэтигэр сыһыаннаах оҕус диэххэ сөп холобура олус истиҥ оло бу кыра эрдэхпиттэн оло биир эн мин дэсэһэн горшоктан детсадтан хаалаа диэбит курдук сөп оннук дьүөгэлэрдээхпин ону дьылҕабар махтанабын ону кинилэр кытта көрсөммүн быһайын арай кэпсэтэбит ону биир кыспыт дьэ били кэргэннэнэн туохха дьэ баннык туспа бараары онно оҥостоору сылдьаллар этэ ону биһи биллэн туран наһаа үөрдэхпит дии аа маладьыас олох дьолу баҕарабыт диэн онуттан мин былаана как всегда диэн курдук да били ыйытабын оттон хаһан ЗАГСаланаҕытый хаһан бу туоһу суруктанаҕытый диэн сөп онно этэллэр дьэ онно араас мнение таҕыста сөп ону билиҥҥи олох олоххо тоҕо оннук наададай диэн барыта жизнь должен быть в кайф дииллэр кайфово олоруохха наада бу ити просто какая-то бюрократия биһиэхэ наада тоһуох диэн онно те холобура дьиксинээн үнүк диэтэхтэринэ эбэтэр мин урут бэйэм эмиэ кыра били туох урут ону тык сөбүлэһиэм этэ сөбүлэһиэм дьону киһи били ханаата өйө ханаата бу көрөр хартыыната олоҕу хартыыната кэҥээн истэҕин аайы кырдьык дьиҥ сыаннастар бу үйэни үйэлэргэ өлбөөдүйбэт сүтэн хаалбатах сыаннастар ди бу таптал бу кырдьык доҕордоһуу бу бэринии ди бу бэйэни кытта алтыһыы ити дьиҥнээх духовнай кырдьык сыаннастар олор ис искинэн бу сүрэххинэн чувствуйдуур буолаҕын сөп ол иһин итинник этиилэр миэхэ бile олох киирбэт буолан хаалбыттар уонна этэбин бэйэм көрүүбүн этэр былаам биллэн турар соннообоппун хайаан даҕаны диэн буолбат булаа дии ону мин оттон кырата хомойон бараммын эппитим ол паспорга турар штамп диэн ити ону ким суолтатын сүтэрэн эһи сыанаһы сүтэрэн кээстигит диэн дьиҥ сыанаһы аны ол хаам интэриэһинэй диэн били надо просто жить надо просто любить друг друга тохтаҕына эппиэтинэс ылбакка диэн этэр кыыс аны бэйэтэ элбэх оҕолоох ийэ ийэ дьиэ кэргэн ийэтэ буолар бэйэтэ бу кэргэннээх хас да оҕолордоохпун уонна бу кэргэнэ суох подругабар дьүөгэбэр инник диэн сүбэ биэрэбин аа оннук олор диэн эн оннук олор ити баар ити хайдах эрэ мин ити хартыынаны олох инньэ кэлэммин хайдах эрэ дьикти баҕайы туохха хайаабытым тоҕо тоҕо ити наһаа наадалааҕый дии тоҕо бу биһиги кырдьык таптал диир буоллахпына тоҕо эппиэтинэс ылбакка бу эппиэтинэс диэн дьэ бэйэ-бэйэбитигэр эппиэтинэс ылабыт дии уонна оттон бу туох эрэ үрдүкү күүстэргэ удьуорбар таҥарабар эппиэтинэс бу үрдүкү күүстэрбэр эппиэтинэс ыламмын чахчы мин эйигинниин бу олохпун кытта холбоһобун диэн ити паспорт аны улаана хас биирдии бэлиэги бу биһи бу холобур толкуйдаатыбыт чэ ити тоҕо наадатын билин быһааран сэгэтэн арыйан иһиэҕим сөп бу холобур тугу эрэ ханаа идея кэллэ дии бу холобур санаа диэн идея кэллэ дии бу санаа диэтим аны бу санаабын ыламмын бу илиибинэн киллэрэн бу санаа диэн хоруйдум уже бу да бу ручканан уже бу бэчээт туруордум бу бэчээт туруорду ол аата бу миэхэ бу уже мин холобур туоһу хурук хоруйдум диэбит курдук итинник үөскүүлэр дии бу курстар даҕаны кинигэлэр хайдах айыллаллар аха бу чараас эргиттэн кэлбит санааны ылан бу мин материализациялаатым эн этэрин курдук ол курдук ити эмиэ. Бу мин кырдьык туох эрэ таптал диэн эмиэ үрдүкү күс буоллаа, үрдүктэн үрдүк күс да. Ити күскэ эмиэ мин эрэнэн турар эппиэтинэс ылан тураммын, эйигин бу кэргэн ылабын. Онно бу дьэ оччоҕуна дьиэ кэргэнинэн мит биһиги давай бу официально диэххэ дии, официально зарегистрируйдуохха бу холбоһуубутун диэн. Уонна били бэчээт ылабыт диэн. Дии. Ол ити наһаа олус наадалаах. Ити мээнэҕэ буолбатах. Барыта бу олоххо мээнэҕэ буолбатах. Ити барыта обесценивание буола турар билигин. Ити дьиҥнээх, дьиҥ көстүүлэри, дьиҥ сыаннастары, бу дьиэ кэргэни, тапталы, өйдөһүүнү, өйөһүүнү барыта билиҥҥи бу кэминэн бу кини тыына киирэн ити араас өйү-санааны олох буккуллан хаалар. Ол ити ааспыт кэмиэтэн аһарбытым дьэ киһи бу бэйэтин стерженин бу кыдьык дууһатын кытта ситимнэһэ илигинэ хайдар маннык тыал хайдана барбытыгар онно киирэ сылдьар. Ол иһин дьон элбэх бу телевизорынан, бу инстаграмынан хайа баҕар эйгэнэн ити обесценивание бара турдаҕына биллэн турар, а бары инниктииллэр, барыларыгар инниктиһана бар, урут биһи кыдьына барыта старай баайы диэни курдук, былыргылыы баайы өйдөбүйдии диэбит курдук дии. Ол эрэн ити саамай сыыһабыт инньэ сылдьар. Дьиҥинэн хаамай биһи итини сөргүтүөхтээхпит. Биһиги өскөтүн удьуорбут, удьуорбут системата бу кэлиҥҥи эмиэ бу бэйэбинэн эрэ миэхэ жизнь кайфова диэн мин бэйэбин эрэ эго эгоизм буолар булаа дии. Бу мин билиҥҥи турукпуна билиҥҥи. Ол аата мин номнуо оҕолорбун да көрбөппүн, сиэннэрбин да көрбөппүн, удьуорум инникитин да көрбөппүн. Но удьуор бу хайдах сайдыыра, хайдах кэхтиигэ баран хаалары ситэн симэлийэн араас дьэ буолар буолбат дии программалар, олох ыарахан баай программалар бааллар дии удьуор программалара. Эбэтэр кырдьык итини били исцеляйдаан, бу көннөрөн хайдара сырдыкка талаһарым. Ити көлөһүннээх үлэ диэн эмиэ этэбит дии. Итиннэ тархас биирдии биһиги талыыбытыгар ону ол иһин ити бу биһиги өскөтүн көлүөнэбит кырдьык кэлэр кэнчээри ыччаппыт чахчы туохха сырдыкка талаһарыгар баҕара булахпына билигин бэйэбититтэн саҕалыахтаахпыт уонна кырдьык чахчы чомит талыы ылар булах эппиэтинэс ылыахтаахпын. Ол иһин ити өссө төгүлэтэбин обесценивание бардаҕына ити өскөтүн хайдах баҕар хайдах баҕараргынан главное эн эрэ эн эрэ желаниен буолуохтаах эн эппитин уонна барыта буолан хаалдын диэбит курдук биһиги главное дьоллоох буолуохха ити эмиэ хайда эрэ олус киһини хомотор диэххэ сөп. Ити өскөтүн биһиги кырдьык тапталбыт чахчы бу маннык арылла илигинэ итинник биһи эппиэтинэс ылбаппыт, ол иһин ити араас модунай тохха баран иһэбит сөп тохторго. Онон удьуор бу семья, дьиэ кэргэн диэн улахан сыаннастар. Наһаа улахан сыаннастар биһиги бу дууһабыт сайдарыгар хас биирдии киһи биһиэхэ олох мээнэҕэ көстүбэтэҕэ. Биһи хас биирдии бу кэргэннэр, эн кэргэнин, мин кэргэним даҕаны ол бокуойнук да буолбутун иһин барыта эмиэ олох мээнэҕэ кэлбэтэх буоллаҕа дии. Ол иһин удьуор симэлийбитин туһугар киһи киэҥник токкуйдуон наада, дириҥник токкуйдуон наада. Онно мин чахчы бэйэбэр бу бэйэм удьуорбар туох программалардаахпыный? Чахчы мин хайдах ону мин бэйэм олохпор хайдах ону быһаарабыный? Миэхэ туох бэриллэ сылдьарый? Һэн биир удьуор диэтэхпинэ туора наследство бэриллэ сылдьар. Наследство диэн ол мин туора материальный сыаннас диэн буолбатах буолаа. Дьиэлэр, уоттар, һэн биир барыта сүтэр, хаһан баар сүтэн хаалан сөп. Онто бу туох сыаннастарын бу мин илдьэн биэрэбиний эйиэхэ диэн. Эбэтэр бэйэм эмиэ кыараан, бу олох кыаратыйан баран чэ хайдар инник ыһыртахпына ити американскай да киинэлэри көрдөххө барыта инник курдук чэ били мать, дочка, сын, папа инник инник тохтор отношениялары көрдөрөөччүлэр де билиҥҥи сериалларынан иҥин онно һэм биир итинник ситимнэһэн хаалар уонна бэриллэ турар. Потому что просто көннөрү ити дьиҥнээх сыаннастары кыайан биһиги ииппэппит. Потом тоҕо диэтим быһыллан бара сылдьабыт, ол иһин туохха да наадыйбат буолан хаалабыт. Дириҥ суолталарга айуу айа туун эмиэ барыта били хараҥа эйгэ оморо турар инник дууһаҕын сии турар диэххэ сөп. Ити итини били хадар истэргэ баар дьиксиниэхтэрэ дьоннор диэ хайдах тугу тугу этэн барарый диир буоллахха. Ол эрэн оттон утуу-субуу эмиэ киһи көрүөн сөп бу иннинээҕи эфирдары туох туһунан кэпсэтэрбитин, хайдах анааран көрөрбүтүн киһи ылан көрдөҕүн оттон баҕар бастаан истэргэ хайдар дьикти баа буолуо. Онтон киһи туохха инньэ тохтоон хаалымыахха наада. Просто аа да интэриэһинэй эбит то тоҕо никтиирий диэбит курдук. Онтон халҕыы миник баран иһиэххэ наада. Онно главное тикидик бэйэҕит санааҕытын кытта комментарийга хааларгыт буолар олус үчүгэй буолуо этэ. Ити ыйытыы суох буоллаҕына киһи сатаан били кэпсэтии кыайан таххыбат курдук буолааччы һэ. Ол иһин баһас ыйытыыларгытын суруйун, үөрэххэ ыҥырабыт, биллэн турар, үөрэххэ киһи бэйэтиттэн хаалаатаҕына, мин бэйэм удьуорбар, ити кырдьык туох сыаннастарын ити туһунан бу онлайн көрсүһэммит өссө илдьиритэн, өссө кэҥэтэн биэриэхпит. Ити туһунан кэпсэтии олус интэриэһинэй буолар. Аха, ити киһи ол мин эрэ этэрбин истэн баран олорбот буолахпыт. Манна биһиги ааспыттан этэппит курдук айымньылаах туохха аалаһатыбыт. Киһи хас биирдии киһи эмиэ бэйэтэ куйаар, көҥүл куйаар, онон санаатын этинэр, санаатын бу атастаһар, хайдах оччоҕуна диэбит курдук ити араас өттүттэн көрдөхпүтүнэ туох эрэ объемнай информация тахан кэлэр. Сөп. Онон ити удьуор туһунан эрдэ эмиэ Ленаҕа родовые программы курс ааспытым. Онон дьиктити диэн ити өбүгэлэрим тустарынан информация тахсан кэлбитэ. Били кистэнэ сылдьыбыт информация. Онтон били ааспыкка эйиэхэ эмиэ эн курстаргын эмиэ көрөн хаҕалаабытым дии. Ол онно эмиэ удьуорум туһунан информация кэллэ. Арыллан иһэрдэ. Куттан били манна күүтэ сылдьыбыппыт. Биһиги мин удьуорум күүтэ сылдьыбыта ол туолла. Вот эти эти нучалы таха благословение дибитти. Манна наһаа дьикти чудо да буолар бу биһи үөрэхпитигэр ити чудо диэн явление диэххэ да үксүн дьоннор били бу үөрэх кэнниттэн мин хаһан да көрсүбэтэх аҕабын били булан эмискэ көстөн кэллэ. Бу Араспаанньабыт биллибэт этэ. Аны мискеччи хатта эрэ ситимнэһэн барыта таххан кэллэ. Ити биһитини биһиги олох дьиҥэ бэлиэ көрөбүт наһаа тип удьуорун благословение биэрэр. Ол аата алгыстааһын алгыстаныыта диэххэ дии хахалыыта. Бу эйигин эмиэ удьуорун удьуор туунан алгыстыыр именно информация киллэҕинэ. Биһи кинилэри маннык аһатан буолбакка информация бу хаҥа информациянан туоллахпытына сырдык информациянан тугу эрэ кыдьык арыйар, кэҥэтэр, көрөр, истэр битигэр онно туһалааҕы арыйар буоллахпытына благословение биэрэллэр. Оттон эмиэ били иччилэр биэрэллэр диэн буолбатах, биллэн турар дии. Ол ДНК-бытыгар тоҕо эрэ структурата да уларыйан сөп. Сөп. Аньык сырдаах очо информация этибит бу удьуор программалар, бу энергоинформационнай эйгэ. Ол эбэтэр информация онно бу энергия иккиэн куһа туга сөп. Ол ити эн бу номнуо тугу эрэ действие оҥордун дии арыйдын үөрэннин бастаан Еленаҕа үөрэннин туох эрэ информация арыллан ханнык эрэ лепесток арыллан биэрэр дии онтон дьэ бу хахалыы тохха кэллэ өссө арыллан биэрэр онон ити благословение кыдьык киһи оннук өтө көрөр чопчуоннук аха чопчуоннук буолар аха онон интэриэһинэй баҕайы эмиэ тохтор баалар түгэннэр ди удьуор программаларыгар араас историялар араас дьон олоҕо олох барыта туох буллаҕа кэпсиигин да туох историялар баллар мин була аны хаами дьиктитэ наһаа үчүгэй маннык бэйэбэр хаалларабын һэ били историялары һэ уонна тоҕо эрэ умнан кэбиһэбин ол били консультация ыытабын һэ оны хайдар били ситим били дальше көҥүл барын диэбит курдук буолар быһалаа миэхэ инник намерение ол иһин информация барыта маннык хайан хаалар олох хыстыбат ото били бэйэҥ көҥүл баран хаалар оннук буолар ол иһин били кинигэҕэ эбэтэр туох эрэ таһаарыахха ким эрэ көдьө Елена эмиэ хаһан эмэ көдьүрүүнүгэр олох өйдөөн биэрээччим ол туох историята баар этэй диэн олох бу хэппиин буола турдаҕына өйдүөхпүн сөп онтон дьэ бу аастаҕына хайдах эрэ информация элбэх баа буоллаа дьэ бартан тута сылдьыбат буоллаа тута сылдьыбаппын аха то ол эмиэ эмиэ да үчүгэй буоллаах да дьон тугун эмиэ хайыр булаам дии бэйэм били тугум олоҕум эмиэ баар буоллаҕа дии удьуорум эмиэ баар ол иһин туох буолбатах инньэ куттала суох ити һэм бир ити 5 ый тухары бары ситимнэһэбит эмиэ бары ситимнэһэбит онтон алгыстаан игин барытын түмүктүүбүт дии онно көҥүл көҥүл онно бэйэлэрэ кыргыттар бараллар эбэтэр салҕыы били батыһан ой наһаа үчүгэй үөрэх өссө көҥүл куйаарга барыахпын баҕарабын дииллэр элбэх били халҕаан группаларынан эмиэ бөлөх бөлөҕүнэн барааччылар маннык салҕыы үөрэхтэргэ бу үөрэххэ возрастное ограничение диэн суох диэбиттэ оннук возрастное ограничение суох биһиги төттөрүтүн бу холобур бу холобур мин ийэм дии ийэбин онно баҕар оҕобун кытта туох эрэ сыһыаным ыарахан буоллаах баҕар подросток буолуо дии оччо мин бэйэбиттэн эмиэ саҕалыыбын сөп осойунан бу 14 15 саастарыгар дылы оҕолор туох эмит проблемалардаах им буолар буоллахтарына бу төрөппүттэр эмиэ тохтара сылдьар иитэр эйгэлэрэ сылдьар ол иһин төрөппүттэр эмиэ эппиэтинэстээх буолаллар ол иһин оҕону кытта үлэлэспэккэ бу киһи бэйэтин кытта то Ол эрэ оҕолордоох эрэ диэн дьоҥҥо буолбатах. Ол сана хас биирдии киһи бастаан бэйэтин арыйан көрөр наада. Хэп, оччоҕуна холобур дьоннор кыргыттар били наһаа улахан эголаах ийин кыргыттар кэлээччилэр хэп биһиэхэ просто били атын көрүүлээх истиилээх ыртахтара дии. Онтон дьэ бу маны арыйан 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 киһи били о дьэ наһаа даҕаны урут горделивая эбиппин о дьэ бу кэргэммин ханыттык ханыыр эбиппин дии иҥин диэбит курдук оҕобор адьас даҕаны бэйэм сыыһар эбиппин диэн хайда эрэ били мин биһиги ол эн оннуккун ол иһин маннык бэлэм эппиэт суох киһи бэйэтигэр бу үөрэнэн дьэ арыйан хас биирдии бу дьэ буквалары көрөн тиһэн барытыгар маннык мысль диэн тугуй бу бэйэм санаа курдук бу оһуордаан таһаарарыбар бу айымньылаах үлэ диэн тугуй бу бэйэбэр тугура оһуордаан ол сүрэхпин маннык арыйар Оны оройбун эмиэ арыйар. Очо ситимне, очо мин бу дьэ дьиҥ бэйэбэр, дьиҥ айылҕабар, дьиҥ таҥарабар кытта ситимнэһэр кыам арыллан кэлэр хаамай үчүгэй кэммит ити сылдьар. Онтон биллэн турар хоргутар иҥ кэмнэр бааллар киһи олоҕор дии. Ол эрэн оннук эмиэ сабыллан хаалар эмиэ түгэммит үөскээн кэлиэн сөп. Ол эрэн үчүгэйэ диэн били хэмир ити эйгэни арыйбыт киһи хэмир кэлин били тухары хыстын былаа диэн бэйэтин анализтаан көрөр. Ол иһин манна туох кырдьаҕастыын, бу тоҕо кырдьаҕастарга эбээлэр обычно кэлэллэр дии биһиэхэ эбээлэр номнуо били оҕолордоох, сиэннэрдээх дьоннор тоҕо диэтэргин бу эбээ диэн наһаа күндү кырдьык туох өйдөбүлэ эбээ итиннэ чараас эйгэҕэ хайдах кини дьайа сылдьарын көрөргүт буоллар онно кырдьык киһи аа ол иһин даҕаны диэбит курдук ол иһин бу үөрэххэ кэлэн үөрэнэр ити номнуо бу кэлэр кэнчээригэ бу сиэттэригэр ити номнуо элбэх туһалаах суолу маны күндэлэс суолу диэххэ дии ол аата били хайда эрэ сырдык суолу маннык арыйар кини ону көрдөрө сылдьар буолар номнуо бу билиҥҥи олоҕунан арай боростуойдук ыллахпытына да тугу эрэ үөрэнэр чэ тугу эрэ үөрэнэр тугу эрэ билии ылынар тугу эрэ сурунар эрэ эбээ оннук эрэ гынар диэбит курдук да на самом деле диэххэ ол чараас эйгэни көрдөх олох улахан бу маннык улахан библиотека кэлэн тугу эрэ библиотека метафора курдук эттэххэ эмиэ кинигэ бөҕө арыйан тугу эрэ билэ-көрө аҕай сылдьар улахан-улахан үлэни оҥоро сылдьар буолар ити эбээлэр сөп ол иһин эбээ бу ким дьылҕатыгар бу чуолаан бу уол сиэҥҥэ диэн улахан баҕайы оруоллаах уол сиэҥҥэ аны бэйэтэ эбээ ол удьуор араҥаччыта буолан хаалан сөп буоллаҕа дии ити эмиэ олус суолталаах сөп кинилэргэ икки бүк суолталаах диэххэ сөп онтон бу биһиги курдук дьоҥҥо сэргэҕэ эмиэ бу хаамаччы бу биһиги көлүөнэ диэххэ сөп бу эн мин где-то бу отуттан дьэ дьордон биэс саастарыгар дылы диэн дьоннорго туох хаамай туохха ити көлүөнэлэр теориялара диэн эмиэ эфирдаахпын дии ол туһунан өссө били чопчу сиһилии көрүөххүтүн баҕарар баһасса көрөөрүн бу көҥүл куйаарга баар ити эфир туох буолар биһиги хадара биһиги көлүөнэ маннык буккуллуубут иҥин наһаа элбэх сөп ол иһин ким туох диэбитигэр барытыгар били итэҕэйэ сылдьар эбэтэр чэ туох баар моднай туохтарга барытыгар сүүрээҥҥэ киирэ сылдьар тугу барытын пробуйдуор диэбит курдук сөп ол иһин хороҕор били туох оҕус буолар ыарахан оҕус буолар то көлүөнэ көлүөнэ тими араас бэйэтэ характеристикалаах бэйэтэ уратылаах ол эрэн киһи уопсайынан ылан көрдөххө ити эн ыйытыыгар эппиэттии буоллаҕына наһаа уһаабакка кэҥээбэккэ дии ырааҕынан барбакка барыларыгар сөптөөх ол иһин улахан киһи биллэн турар эмиэ атыылаһар кыахтаах оҕо биллэн турар хаччыта диэн ох буолар буоллаҕа дии ол иһин оҕотун кытта бииргэ тэҥҥэ көрүөн сөп ити наоборот төттөрүтүн кэрэхсэнэр биһиэхэ өскөтүн бу дьиэ кэргэнин эмиэ тэҥҥэ эйигин кытта истэр буоллаҕына олох таҥараҕа махтал диэн буолар сөп онон биһигиттэн оннук ыарахан буолбатах сыаната дии удамыр киһи аны манна туох диэн тариф тарифтары ылан көрдөхпүтүнэ теоретическай өттө били олох үчүгэй чөкө сыаналаах диэххэ сөп онно бу практикаланы кытта бу теоретическай уонна практическай толору үөрэх буолар сыаната эмиэттэн үчүгэй аны үчүгэйэ диэн биһиги бу бааны кытта ситимнээх били оплатата диэн бу Баан нөҥүө киһи рассрочку да, кредит да бэйэтигэр сөптөөх түк ылан талларан ылыан эмиэ сөп. Онон барыта дьоҥҥо диэн туһалыыр гына, дьоҥҥо удобнай буоларын гына ити кыһалла сатыыбыт. Ата ол иһин ити биһиги бу үөрэхпити ити практическай өттүн эмиэ ылан көрдөххө барыта расчет. Манык расчеттаан, аны маны схемалаан, барыта уруһуйдаан, Олус туох интэриэһинэй Логически барыта өйдөнөр курдук. Ди киһиэхэ били туох тугу эрэ биһи практика диэтэхтэринэ били ханна эрэ тугу эрэ туора били подношение курдук өйдүөххэ сөп ону буолбатах быһыы бу кыдьык үөрэх үөрэх диэн үөрэх үөрэҕинэн ол иһин академия метатрон иинэн арыйдахпыт дии лицензиялаахпыт ол иһин дьоҥҥоттон кэлин бу туохпутун кытта үсүннэрэ булаха бисиһиннэрэр булаха били дьоҥҥо квалификация да биэрэр диплом ити инникитин ити туох турар сыал-сорук ити соруктары толоруохха наада онон барыта дьоһуннаах диэхпин баҕарым серьезнай үөрэхэ манна киһи күлүү-элэк кыайан киирбэт буоллаа биллэн турар киһиэхэ оттон биллэн турар туох олоххо туох эрэ дириҥ суолталар кырдьык чахчы бааллар эбит туох эрэ үрдүкү күүстэр диэн кырдьык чахчы бааллар эбит биһиги билбэтэх көрбөтөх бу чараас эйгэбит диэн өссө улахан киэҥ эйгэбит диэн санаа кэлиэхтээхэ хас биирдии киһиэхэ бу холобур океан баар дии биһи океаны билиҥҥээҥҥи дылы бу человечество дии билиҥҥи туругунан тоҕуһун бырыһыана үөрэтиллэ илик оннук курдук били олох хап-хараҥа эйгэдээх аллараа туох буола турара ким да билбэт билиҥҥээҥҥи дылы ол курдук биһиги чараас эйгэбит бу чараас эйгэни эмиэ арыйар саҥа саҕахтары арыйарбыт эмиэ инник улахан киэҥ эйгэ ол иһин бу эрэ билиҥҥи олоҕунан эрэ муҥурдаммакка ол аата конечно эмиэ обесценивание буолбатах булаат биһи барытын бииргэ түмэ сылдьабыт бу олохпутугар кырдьык биһиги ситиһээрибит бу олохпутугар бэйэбитигэр көмөлөһөөрүбүт дии бу үрдүкү күүспүтүгэр ситиммитин бу таһааран ситимнэһэр гына таҥарабытын кытта ситимнэһэр гына туох эрэ дьиҥнээх бу үйэлэргэ өлбөөдүйбэт сыаннастары сөргүтэр гына оччоҕуна биһиги бу саха курдук саха норуотун курдук чөл олоххо бу биһи баҕарабыт ди бары биир сомоҕо буолан биир тыынынан биир көрүүнэн истиинэн сыдьыахха кэнчээри чыппытын туһунан саныахха диир буоллахпытына хас биирдии киһи ити кыдьык бэйэтин билии бу самопознаниены билэн итини дьэ инник хас биирдии киһи үлэтиттэн тутулуктаах мээнэ тыл курдук этии буолбатах биллэн турар инньэ наһаа элбэх үлэ турар ол иһин биһиги олох билин училы таха не надо расслабляться диэн бар дии нельзя расслабляться Лукашенко этэрин курдук расслабляться нельзя диэн тура рилстарин бааллар этэ дьэ ол иһин ол курдук ити сөптөөхтүк этэр биһиги билигин түөспүтүгэр охсор хайдара оннук улахан тугу оҥордубут диэн кыахпыт суох өссө даҕаны үлэ элбэх аны ол үлэни көрдөхпүтүнэ онно самныбат самныбат гына аны ээ чэ буолан хаалын диэн буолбат гына эппиэтинэс ылан эппиэтинэс ыллахпытына биирдэ эрэ көҥүл көҥүл турукка тахар кыахтаахпыт көҥүл диэн улахан улахан эппиэтинэс уонна үлэ буолар сөп онон дьоммуту сэргэбитин оттон эмиэ арай туох эрэ били сүрэххитигэр кырдьык санаа үөскүүр буоллаҕына ол сүрэххитигэр бэйэҕит интуицияҕытыгар эрэниҥ диэн ыҥырыахпыт баҕарабыт манна киһи өйүнэн санаатынан бу аҥаардас өйбүнэн эрэ киирэр диэн үөрэҕим буолбатах эбит ол иһин оттон дууһаҕытыгар эмиэ туох эрэ таарыйбыт буоллаҕына мичик гыммыт буолар буоллаҕына күүтэбит эһитини үөрүүнү кытта бу биһитин кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт олох үчүгэйдик үлэлэһиэхпит диэн эрэнэрэбит биһи хас биирдии киһиэхэ болҕомтолоохтук хас биирдии киһиэхэ үтүө сыһыаннаах сылаас сыһыаннаах биллэн турар хайыыбыт тоҕо диэтэргин бу олус чараас эйгэ чараас олох били туох чараас эйгэни арыйан киһи бэйэтэ эмиэ чарааһаран хаалар ол иһин олох били нууччалыы эттэххэ олох заботливо хайдаран били туох баайдык ааһааччы үөрэхтэрбит эйгэ үөскүүр оннук оннук эйгэ үөскэтэбит чахчы сөп онон чэ өссө эмиэ ыйытыылар баар буоллахтарына комментарий баар буола пожалуйста хаалларыҥ диэн ыҥырабыт онуттан көрсүһүүлэрбит эмиэ буола туруохтара диэн эрэнэрэбит былааннанабыт онуттан сэҥээрэргитигэр итии истиҥ махтал аныгыскы көрсүһүүгэ көрсүөххэ.